Lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tiprasa long live. Long live, long live. Bubagra. Long live. Bubagra. Long live. Bubagra. Long live. आप लोग तो 2018 में जो हमारे साथ जो अलायंस किया था, क्या वादा किया? जब गुवाहाटी में आप लोग मीटिंग किया, दिल्ली में तीन बार मीटिंग किया, तब आप लोग ने बोला था, जब पावर में आएगा, आप लोग का जो त्रिपुरा का इतिहास, जो आप लोग का डिमांड को लेके हम संसद में, पार्लियामेंट में हम लोग चर्चा करेंगे, इस बिल को लेके हम पास करेंगे। Nok to sakka suno. Ecche Guwahati ang huno. Guwahati 7:30 ni sima achuk mani, achuk ni 4ta baji kha. Tokhono songsodon. Chini ekjon tabo hori chera achuk ja. Botangka, nok jodi ani kok khne angke, nok jodi ana, ang state ang kaisa party ni president mo. Nok jodi ana, ani kok khne angke, ang erno kutus loi thine. Nok jodi elect oi angke. Tumi poriskar masa rakne oto tumi ang oto se. Ang 2019 ni simi ang boli, ang protibad khe thine. Jokhon sorkar phalar pore Delhi thani jokhon atak saman poriyo, Dhananjay Delhi aro tatalandi. 2018 ni pore, 19 ni pore ano sideline theke. Tar babe Delhi thake direct direct kok sabo. Bini kono kok koi mane ang kok koi kore. Chong kha suja bo, suja kok sanai. Chong kha chai bro ba. Chong koi no ha ka ba chong tumia. Waji sairo. Tar babe bwkha kok suya le chona mane okolo oi loge lang thake. Ega to angka nili en sumani boli sotto to High Power Monitoring Committee, High Power Monitoring Committee khainai, High Power Monitoring Committee khamani tamang tiye. Ne Tripura ni kristi sanskriti, bini itihas, bini ha rokka khainai bagoi, bini orthonoitik bona anggo nang bagoi, abon bagoi committee khan. Ego committee tausa porjonto keno tini, or tausa porjonto keno tini abona anggo khaiji, implement khaiji. আজকে IPFT কে সরকার যখন জোট সরকার হয়েছিল, প্রতিশ্রুতি দেওয়া হয়েছিল যে High Power Monitoring Committee, Socio Economy and Culture. Tausa porjonto kono abar birodh khaiji. Jokhon IPFT saka, hingke IPFT saka, IPFT kono saka liya, kono reply kariya. Tarpore 2019 ar thaka, 2019 khana ei Lok Sabha phayon pore, Lok Sabha phayon pore tini. Obode ham amar no obo. Te senotte mui hojoli gurim, jara jara ecche ei meeting-ot eccho, ba jara sunibatte eccho, ba ecche somorthok hijebe agogi, tarare bekkunore hojoli gurim ni, jate tara ekkena monojog dinedi, jate sunon para. To ikkunu tumi gorot jeinei je judi hi hi meeting-ot alochona oye, se sombattaniyo judi gorot jeinei je hoi di no paro goi di oi, sale hobakke tumi meeting-ot no jo hitte jiyo, tomare hobakke. To senotte mui hojoli gurim bi, jidu jeda sat, je jaganot dhormo sthanot jo ba rajnitik sthanot jo ba hamot jo, tumi ekkena monojog dinei sunile dol obo bili mui mone gorong. To ami ecche je Tipra Motha torobottun je meeting Delhi, tumi suniba, tumi sunile suni, jate gorot jeinei je aro jara jara no ejon, tarare dole dale bujei paro para, tumi olode ei ecche meeting anot eccho de. To senotte bap bhei lok, ma bon lok, jara jara ei Tipra Mothabot mui huji oiyo, Changma eccho tumi, to amar je iye, sub zonal chairman ni, more bar bar, gelle bar oiyo ekbar request gocche de, tor ja puribo. Sidu jeinei je tumi ekkena Changma hodadi hoide puribo, ebong ki Changma hoda tara bujine buji, jate dole dale bujon para. To ikkunu senotte mui ecche Changma hodadi tomai duhum. To arokkan olode, main hodagan olode, ami Tipra Mothabot jara jara Changma agi, jara BJP gotton, Changmagune tara honne olode ibe naki TPDF party ebong ki Tipra Motha jibe age, khomota judi ejede oi, ami naki iyottun bitarito oi jebong ebong ki thei jebonggoi. Tara bhasono do hon ebong ki prokaccho bhabe hon. Mui gelle bare bhasono do hoi jiyongoi mo hodagan ebong ki jidu jedong sa ami ekdin je ekkan training gocche, ami suo do mui dole dale clear bhabe hoi dong. To ikkunu bab-bei lok, jara jara se hodagani hodon, sigun olode Tipra Motha party manuj noi, sigun olode BJP party manuj. To senotte bab-bei lok, jara jara BJP oinei tara hodon, siyan olode ekmatro rajnitik faida tulibatte, tara rajnitik career totally nei ar.